横浜線、相鉄新横浜線、東急新横浜線と市営地下鉄線がお乗り換えです。新横浜を出ますと、次は名古屋に停まります。We will soon make a brief stop at Shin-Yokohama. Passengers going to Yokohama, Sojitsu Shin-Yokohama, Tokyo